Smrmuiq tiq ghaq nar saqlaq arsawq-anr nae aqnoeq ma-awr. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer uqduq tanq ma-awr, ngaq tsawrmyanr nar arsanq laer kur ma. Aqjeq arca nar-awq ni laer teu guq, aqgar yaer pawq nmr jawr nae gar mr-euq ma. Ngaq-euq garkawv-anr arciv bisiq nya mawfnya ngar iqnan sarkir taq-eu deuq hawr jeq, kawq-awr ler mr nae aqyuif aqnyir kawq-awr jawr-eu deuq-anr ja mawrler-euq garkawv tafler nae lawr hawr jeq. Ngar ur nawr-ir nae jawr ngae tiqjawr Miqyaer ngaq-anr khavbae ciqpi naeqlaf-eu, hawq-anr nawr-ir ngae ngar yaerbof gui ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya haw-aq tov-awq ni, aqgeu deuq nae siqnya-ar nga nar, aqyawfmaf lafnyir jawr nae saqlaq deuq lar-anr nae maeqlar ngae tiqjawr aqdui ha-anr nuima nuikhaq caer nya. Tsawrhaqzaq maqnoeq keuv coer-euq khoer nuigaq khoer yamawr nya. Miqyaer aqdui ha-anr gaq lawr-euq nga laer aqdui ha aqyuif aqnyir maqngeur gar nae saqlaq deuq lawr nuima keuv deuq teudeuq lar-anr nae maeq-anr ngae tiqjawr nar ngar ngaq-euq nuima lafkhoer aqjox noeq nga laer nar, heu nar tiqnan ngar kawq-awr nae ur nae yawf uqduq-aer ngae tiqjawr ngar Miqyaer dawq yur nae aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq-anr ma laer noeqtsaev-euq nga. Gawr deuq nae nar, nar teumirnae ngar uqduq-ar nae nyiq nan smq nan jawr nar ngar yaerbof khof nymr-ir nae yaerbof dzawle, dzawle ngae tiqjawr Miqyaer nae ngaq-anr khavbae ciqpi naeq-eu, aqyawf tiqbyan tiqlof jav mya ghaq tov ni tiqkhof jawr-aer laf nya nar, byov-ir jir nya ngaq nar maqmawr lar le hawr jeq, aqjox ler nae le anr laer lawr maqngeur jeq ngaq-iq laer noeq-aer nae lawr nuima lafkhoer nar tov ni Miqyaer dawq ngaeqdan tiqdeuq lar-aq, baf deuq-anr hawr jeq saqhaqlar jawr nae lar-euq nar paraer-a. Nawr kawq-anr ur-ir nae aqcawq-anr ghaq yabif-ir nga de laer aer-a. Nar-aq ngae tiqjawr keuv ghaq par anrlar mya nar, or ngeur nya laer Miqyaer maqbyaer dzer nya siq laer lawr nar, tiqhaeq par kar-ir nar par byov-ir mya nar, aqjox le nganr nmr laer laejae mir lawr nar garma maqdan-a le nar, ngar taef maqngeur. Gar yaer dawqkawq nymr jawr tsawrhaq taef maqngeur. Baf deuq-anr lafnyir paw jawr nae saqlaq gar deuq-anr tsoftsaf taq nae mrluf deuq keuv aqyawfmaf keuv laejae luf nga. Nyiq khof smr khof bya nga. Nar teumirnae maqya laer anr jeq nga laer par noeq gar nae Miqyaer zanqler par ghae jeq mrnaeq nya nga de. Teugar deuq nae dzawgeuf nga lawr. Aqjox nga laer nar, saqlaq Tirmoseq gar lawcaf kaqser jawr nae sheuqghae luf-eu saqlaq Tirmoseq laer kur-a nar, aqcawq aqyawf-anr myaqmyaq nar saqlaq aqdzeur laer kur-a. Khoerghaq-euq aqli lorkeuv naqtaq-euq gar kuv jawr nae teujeq-eu hawr jeq Kalizaq deuq maqaer, lafnyir jawr nae ghaq bifmawf-eu deuq-anr bi ur-ir-eu laer aqkawq bifnaeq nya-eu, hmq-aq nar laer nga-awr jar nar-awr tir-eu gar sheuqghae laf-euq khoerghaq, saqlaq Tirmoseq-euq aqli-euq lorkeuv-anr coeq-ir ngaq sarsuq nae naqtaq gar. Boqsiq coeq-ir nae tiqjawr nar yawqbeu kuv nga lawr. Jar nar tir ghaq beu nar teumirnae nar saqlaq Tirmoseq-euq aqli-anr naeq nga. Aqjox janr nmr laer nar, tiqjeq maqngeur-a laer aernaeq nga nar, saqlaq Tirmoseq aqli geu ngaqda saqlaq mae laer aernaeq nga, Kalizaq mae laer. Artur nar tsaqler nga, nawqda-anr ba kuv-eu-anr nae Kalizaq deuq ghaq bifle-awq laer naeq ler-awq laer naeq nga. Aer, gardeur nae yale anr-iq nar ngamaf lawr yawsher. Ardir ha ngar gui tiqdzawr geuf nga laer nar, aqdirmaf Miqyaer nae khavbae ciqpi naeqlaf-eu teugar teu maeqhu paw le dav-eu garma maqmawr lar khawf ni, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq dawq-aq, aqdirmaf-anr khavbae ciqpi naeq-eu dawq-aq, tiqnan byanlar nga laer ngar, ngar janlar-euq ghae nae nar, aqgeu jeq loq nga laer nar, aqdir ha mr dzerdzaq aqdir ha yamr nga, yalaeq taq nga. Miqyaer garma pandanr ngaq ngae nan aqdir ha yur nae aqcawq-anr gaq bifnaeq nyani nar, khoerngae nan nae ngar aqnymr sharnoeq luf ngae, ngar ghaq paq-aer ngae nae ngar byaerdzae jir-eu nmr, tawv laer keuvlar ngae ngar aqjeq yur nae ghaq bifnaeq nmr laer ngar noeq haw-eu. Nar teumirnae teugar teu-anr aqdir ha mr dzerdzaq-anr aqdir ha jav-awr nae, Miqyaer mr dzerdzaq-anr Miqyaer mr nga laer teugar dui mawr-a. Teumirnae iqnan aqdirmaf-euq daefzir lafkhoer aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae khavbae-eu geujeq ciqpi taq-eu lawrkhawf, ghaq paq-aer taq-anr nae jawr lawrkhawf nawr laeqhmq taq-awq lar. Tiqnan Miqyaer bi byanlar mae laer ngar aernaeq mawfnya. Ngar garkawv tafler nae yaerbof tiqdeuv gui mawfnya. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 28-anr heulof-aer taq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kurtaq-euq mae laer, Miqyaer aqyawf aer-eu, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr lawr, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr aqyawf nae kurtaq-eu lof bi tiq ghaq ni aqyawf kurtaq maqjeq. Nar teumirnae aqyawf nae khar kurtaq-eu tsawrhaq teu-aq, aqyawf nae noeqtsaev laf lof bi pyeuf-a ma laer taq nga. Aqdui ha tsawrhaqzaq mirnae ghaq baqlar mae de. Pyurshuir-awq maqjav, ghaq-awq maqjav, tiqjeq aerlef nar, aqdui ha sanqbof maqdzawq kurtaq-euq mirnae nuinoeq maqdov-aer tov ni Miqyaer-aq, sanqbof dzawq kurtaq-eu taef-aer maqngeur. Yircuf ni yasiq tsawrganr-anr dawqpaeq dawqpur mirnae yawqjeq naq yawsiq nya jir-a. Teumirnae aqdui ha yawf yawghoe-a laer yawqghaq navluf guiqlanq ma.